Ko e Miss ʻoku ne maʻu e place ko ia ko e namba 4. ʻOku maʻu ia Miss Ladies Association. Kātaki ko e ui atu pē pea ke meʻa hake ki muʻa. Ko e fā ena. Ko e Miss hono tolu leva, naʻe maʻu ia ki he Miss JM Store. Pasipasi mai. Pasipasi mai houʻeiki mo hotau kāinga, Miss JM Store. Pea ko e Miss hono ua leva, ʻoku maʻu ia ki he Miss Security Tiger. Ko e tuʻukimuʻa ʻe toki fakahoko atu ia hili ʻa e akoʻi ʻo e fufulu ʻo e nifo. ʻO tau fufulu nifo tautolu? Tau fufulu nifo. Okay. Kimuʻa pea tau toki hanga ʻo fakahoko. Tau ʻai he fuoloa e poʻuli. Sai, ʻunu mai ki muʻa. Ko koe pē ena ʻoku ʻi hena polosi pea ke ʻunu mai ki muʻa. ʻOku fiemaʻu ʻaupito ia e fufulu ʻo e nifo, siki he. Kimuʻa pea ke mohe, ʻoku fiemaʻu ke fufulu ho nifo ʻoʻou. He ko ena ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo polosi. Ko fē hoʻo polosi fufulu nifo? ʻŌ, ʻoku ou pehē naʻa ke fufulu nifo ʻa koe. Sai, tuʻu teuteu. Ko e meʻa ko eni ʻoku ou faʻa akoʻi maʻu pē ki he kau leka. Ko ia. Ko e kiʻi instrument ko ē. Ko e kiʻi instrument ē ʻoku ngāueʻaki ʻe Sililo mo e kau tama ko ē ʻi falemahaki. Ke tauʻi ʻaki e ngaahi siemu kotoa pē hotau nifo. Tānaki ki ai ʻa e kilimi, uota, kae pehē ki he hā? Your teeth. No. Ki he ngaahi technique ko ē ʻo e fufulu ʻo e nifo. ʻOku mahino pe ʻikai? Kole atu ki he kau misi tuʻu ke ʻatā naʻa ke pehē ko e tau ha taha. ʻUnu mai Miss ko ē ʻoua te ke faʻa ʻalu ʻo ofi ki he speaker. ʻUnu mai. Tuʻu ke ʻatā. Naʻa ku pehē naʻa ko e Miss Digicel ʻo e speaker. Taha taha pē ke tau fetaulaki lelei. ʻOku mou maau? ʻIo, maau ʻaupito. Sai, tuʻu teuteu. ʻI ho nifo. Punou ki muʻa. Lī ho polosi. Tolu. Fetongi. ʻAi ki he nima ko ē. Tolu. Fā. ʻI ho nifo, ʻi ho nifo. So ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻuhinga ki ai. ʻAi ke tau ki ai. ʻUnu mai. Ko e meʻa ʻoku ou tatau ki ai. ʻUnu mai. ʻAi ke tau ki ai, ʻai ke tau ki ho nifo. Fakamanga. Fakamanga ho nifo. Fakamanga, fakamanga. Sai. Sai, sai. Pupu. Pupu. Sai. Ko e meʻa hoko ko ē te tau hoko ki ai, hiki nima ko ena ʻoku hanga manatuʻi meʻa ko ena tala atu ke toʻotoʻo mai. Sufa masino. Sufa mālohisino. ʻA ia ko e ʻuhinga ia, ko e laʻi vaʻe. Vete kātoa homou sū. Vete kātoa homou sū. Ko e sufa mālohisino ē ʻa e lady ē. Ko e laʻilaʻi vaʻe. Tuʻu teuteu. ʻUnu mai ki muʻa. Tau hanga eni ʻo fakahaaʻi ki Tonga ni, ʻoku tau fiti ʻaupito pē tautolu ia ʻi ha faʻahinga meʻa pē ʻoku tau fakahoko, ʻoku fiemaʻu ke tau fiti. Tuʻu hake ko e tuʻunga, ʻunu hake ki hē. ʻAi ke poto he meʻa ko e tuʻu. Fakatoʻotoʻo. Sai pē, kau tama ko ena ʻoku ʻikai ke lava vete sū. ʻOua te mou tokanga ki ai. Hui. Sai, tuʻu teuteu. Manatuʻi, ko e fakamālohisino ʻoku fiemaʻu ke ke hanga ʻo ueʻi every single part of your body. ʻOku mahino ia? Tala atu ʻo fiha ʻoku ʻikai ke fai ha vaʻinga ki he meʻa ko ē. Hē? Sai, tuʻu teuteu. Tuʻu teuteu. Y'all ready for this? Kole leva eni kia Joey Mataele. Fakahokoʻi atu ʻa e tuʻukimuʻa taha ko ia ʻi he Miss Fakalangalea ko ia ʻo e 2010. Sai, ko ʻetau Miss Fakalangalea ʻa ia naʻa ne maʻu ia ʻiveni ʻe valu. Ko Lovatangai, Tufuniu, Kakaniu, Ngaahi Lū, Ngaahi Supo, Peleloi, Lasikati, mo Talamo. Maʻu ia he Miss ko eni. Pea ʻoku ʻoange ia maʻa e Miss New City. Pasipasi mai, ladies and gentlemen, Miss New City. ʻAlu ki muʻa. DJ, taimaki foʻi fasi Miss New City ki he efiafi ko eni. Pasipasi mai ange, ladies and gentlemen. Miss New City. Hono fuʻu nima ʻoua. Sai. Kole ki he kau misi, mou meʻa ki muʻa, mou meʻa ki muʻa. Hono ki muʻa. Mou meʻa ki muʻa. Sai, sio kātoa ki he kakai ke nau sio mai ko homou fofonga. Ko homou fetaulaki pē kolo pea tolomi ʻaki ʻosi taha. Teuteu. Hip hip hooray, ē? Teuteu. Hip hip. Hooray. Puno. 'Cause this is Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, sangalewa. Ko e siʻi fānau eni, nau volunteer, ʻoku ʻikai ke nau ngāue, ka ʻoku nau siʻi foaki honau taimi, pea mo honau talēniti, ke nau fakahoko ʻa e ngaahi tulama maʻa e kautaha ko ē ki he moʻui lelei ʻa e fāmili Tonga. Ngaahi ʻīsiu kehekehe hangē ko ia ko e efiafi ni, ko e siʻi fānau ko eni, ʻoku nau foaki honau taimi pea nau lava mai poupou ki he ngāue. Come on.